Já, þú veist, ég er búin að fá bjóra sæn og eiginlega þegar ég dýtt á þessu. Hefur já, þú þarf að tína eitt kalda maður. Ef að fara að fá bjóra það? Hví ekki? Bjóra þetta fyrir gauðs. Þú sjálfur maður, fá bjóra þig. Nei, ekki alls. Þú ert þetta fíkur maður. Þú ert fíkur.